Iwan Lewis. Lewis at y postyn pella, mae Evans yn disgwyl amdani. A'r bêl at Owen! O, gwych! John Owen! Gôl gampus gan y blaenwr! Kirchhoff a'r peniad. Nathan Green mlaen. Yma. Mlaen gan Tom Price. Mae yna ergyd o bellter yma'n hyn! O! Am ergyd! Am ergyd wych gan Tom Walters! A mae Wood yn dal i fynd i ben y bont o bellter. Wood! Am noson i ben y bont! Cara Jones, y bas i lwybr Idenden, ond y golwr oddi ar y llinell i sgubo. Mae mor bell â Lily Jones. Lily Jones! O, na chi gôl rhyfeddol gan Lily Jones! No, Edwards, Edwards. Mynd i hun, chydig o led i agor i fyny o'i flaen o. Rhys Hughes, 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 efo'i droed dde. Dyna chi gôl gan Rhys Hughes! Jacob Owen yn clirio. Owain Jones yn cael blaen i droed iddi. Ben Armon yn curo Lewis Bates. Mewn i'r cwrt cosbi o Ben Armon yn mynd. Rownd y golwr, mae'n bumed. Mae'n glawio golau fan hyn yn Hwlffordd. Mae Robbie Wilmot yn codi ben a chodi'r bas hefyd. Y peniad ymlaen, lawr i Hulbert, y flic, McLagan, y bas wrthol! O, na chi gôl odidog! Un o'r goliau gorau welwch chi'r penwythnos yma, a Keenan Patton yn ei sgorio hi. Hughes, digon amser a lle gan fo i dorri mewn. Yn torri heibio i Burke, codi fyny tygad, y postyn petal, mae dros ben y golwr! Deuddegfed gôl y tymor yma i Rhys Hughes. Owen yn gofyn am James Kroll i ddod amdani. Kroll yn dal i fynd. Ergyd o bellter, James Kroll! O! Dyna i chi gôl gan James Kroll! Drobl a Holden uwch ben y bêl. Mewn â hi gan Holden! Cic rydd berffaith!